Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Langhin jaipong teron hawar amai kising pon pen arpu kachepek pon ajai me kedeng pon. Karbi karbaga tumalong kur phodo lasi laso angbong along teron asor atum terona kur angbong setami phusar phisar lapen donrap korte mute kachichini akenang sotpusi ahawar tinalongta teron hawar amai keseng paduponlo. Sonsi nihang Karbi Anglong lapen nijang Karbi Anglong do analong sita teron hawar amai kesengpon kenang sotpu Dhaneshwar teron lapen arisang ho atumpen cherap chetosi teron hawar amai sengnang chipu matha pangching si penang an ahawar adim teron hawar amai keseng paduponsi non puthot jaipong ahawar along sitami teron hawar amai sengponsi jaipong ahawar along maiphu kensing teron lapen kongchunbang bidelsing teron atumaphan arpu pekponlo lasi non kevangchi nihang Karbi Anglong lapen nijang Karbi Anglong along do anadim along ta teron hawar amai sengtang lo pulote teron hawar amai thetan amai pado ponchi pusi Dhaneshwar teron pen phirang ke along birta nang pachini dun phuluni penang ke lo birta bidor sing terang report Karbi Anglong News Channel totangte aprangsi anglitum media korte atom phan pinidak nilitum langhin eron chingrum hawar mai isenglong deka nangkerep don thepot nalitum phan akeru nang pipariglo pini ladak nilitum eron chingrum iripi maya hin pendak langhin eron chingrum hawar mai aparman dak jaipong lamps transparent hole long nilitum mei padolo lapen dak langhin eron chingrum hawar mai aparman pini seng kontang lapen keseng long alang litum rat kaceparaya teng si mei phu kongchun bang lapen klembang phu atum alang litum arpu cepek lo lapen nili dak nang litum pini media thenglo dak pini langhin teron chingrum hawar mai meipu kimi nang litum athengno nili patini kangtung lake kensing teron lapen kongchun bangke birasing teron lapen nilitum aprangsi teron chingrum tiripi maipen kachoro kangtung nilitum long teron chingrum tiripi mai Bidisar mate advisor akahai MLA Rupsing Teron alangli phan litum puthot churuang tong alangli nang pin khata tengsi je ingkoida throk teron hawar mai sengnangji walangli nilitum phan na pin khata tengsi pini sitamela dak puthot nang litum sitame todapen birtanang redunong lo pasi alangli MLA Sar Rupsing Teron nangke Japon mate napin khata tengsi pini dak langhin aparman langhin eron chingrum hawar mai ta senglo lapen min athipi gelalo je nilitum eron nokhum throk sitame eklaivet ke dopen isung apor thu kosonsi kisung pen setajok thekpo lapen kurjonang bong kosonsi nilitum manpeng tipi thekpo lapen ikamu sitame bidamu sitame bang kpiateng osonsi nilitum kacerap thekpen akang to yang deng palitun thekpom lahai kemang pensi nilitum iripi mai sandak thaka mai long kapet tame bikon thu oh ini nilitum hawaring kayo ira throk angbong pen hawar kep sengtang lo kasi non hawar pet throk dolang ke seng kasi non cisik pon bom lo lapen non ke bang ji tarik ketrok siarni sitame oh suru pothar long nilitum puthot dak seng pon po eron chingrom hawar mai keseng tang hawar son pasini no oh keseng tangke ilitum nijang Karbi Anglong mate bes Karbi Anglong pupen bangke bithung ta seng tang lo
lapen kopi ta seng tang lo lapen chingthong ta seng tang lo angka lapen pu ilitum iko poho ni hangkar benglong pu bang ke ilitum polunita seng tang lo lapen dak pini dak lang hinta seng tang lo bolong komaji ta lo lapen borjan ta lo singason ta lo lalu angka lapen dak ilitum Muhammadiyah sitame seng tang lo lapen la ke seng tang ti sitame la so cek luang bong sini litum seng lapo la seng det api ko teni litum angko puthot rada me pi padoji rada me pi long hola dak sini litum urjonang bong kacing thura mo sitame lapen kisung ke boy du sitame koson pen chirap chitu pen koson dong kisung cepat jok thingna labang so therapy NC litum teron chingrum sitame central kelang la central committee sitame seng Angke sar la rat mai pi padui ko antarik sinang itu pon. rat me pi labang ke ni di PMI pen chenglok hola dak ni litum BD sar tum ben ching wai ching sa phi sini litum apor hot pon post sitame non bang ka apor hot pon pelang metu ni sitame ni litum prabjen pen rat me pi padui pan ni litum chisik sedang bom. APHLC NGO James Hanse President Lapen Peter Tiso Kongchun Bang APHLC NGO Aparti Pen Arpu ke Sorpon Tang te APHLC NGO Akimi Arpu ke Dengpon Abang Phu Abang Phia Tumpen Lamthe Kaning Jepon le Archuponik Sinang News Report Karbi Anglong News Channel la APHLC NGO aku tak sini kemana itu tan takrar ponji la si pini nili mai pini nili si chairman la si pini la bang solam the bang ke kugimi kangwai APHLC NGO la si adang li dun dok stami do labro la si nonili presiden apan adang li pan nonili pacinik ko adang li lagu presiden adang li binglong par la pena dun thu secretary la bang ke Vicky Rongha adang li hala kini APHLC NGO long president dan secretary. Tapi nili bangke Dimi Hansipi nili bangke yes assistant general secretary. Ulang di balai lang tiada di panjang pun. Toh, Fransi media kelang korte injir atau han nilitung APHLC NGO arupen maksud APHLC NGO pen nilitung han Kaduk ko kata kelang paduk la pen media korte tumta kewang aporting beka chopating manang palit he pot nasinal tumta kadong jipilo kadong jepini nilitung la mangso APHLC NGO hin pen pini press meet bang nakok atheba tum dolo APHLC NGO pu ala mangso hut pen tame netum senglo hala sud ke seng tame ad hoc committee CB polo hala sud ba ke presiden ke James Hanse lo presiden la ke Peter Disolo da si hala so seng that pen ESTC la pen APHLC atum chingrum si from for hills autonomous state movement pu from hala dak seng polo taralang so long da si hala dak seng that pen non ma ke hini do koklo from la pen APHLC NGO amasi not make nilitum make dak APHLC NGO si sido thiblo lasi alang li tumo phan jemase la pen Peter Tiso phan ke alang li tumake from long si pedowetlo nasi along so por alang li tum phan pesang nakoklo laso pen athesi lasi pini litum akimi hoi pen kebang nakok make lahando alang li tum phan pachini make la pen nilitum ke lake 1960 ningkan 1960 pen AFC ni to la makso NGO rescission dolo la sila swateng pesi NGO to makam ciklempo athe rong ro balong ilatum kar biang ke atok anu stame ke backward to piglang to war ke le dim dolang ring ke le dim dolang me ke le dim dolang lahe putak stame nilutum kar biang autonomous council pen stame cingki chethansi hala rong tum phan kerap nai Penitum akaprek asong fan sorsa ponji akaprek asong fan ki ponji ke nitum thangnat tabe nasi nitum NGO hoi pensi labangso akam ciklemon ko pusi pini labangso president pen nam tu fan chopalo lasi aku ladak ke le dolang kisumana long paklang ponji fan nili jiasa hin pasi pikolo to ini na chetong don media korte tum phana samya ke robi perfect lo
Pini ni tom labang so kado ya tingno keceklang mande na tom han kecopha nang kok lam thila no kiram tang no to ma mai pu pachini pon tang si kiram tang EPSLC NGO ni tom seng pon no la pena klem kedam nang i penangan tom klem dam no la pena puthot non resolution kado bisa meeting pon apen pini mai cipai pu pon dimian se pi itu ma EJS ben mai cipai pu pon se akimi itu ma korte bikrom long park apan mai pu invite pon la ke adun thu nilipan same secretary pu invite pon la se kado ve claim la pet korte injer tum hans tame ni tum phana pusan ar pu ekipek pon pen pacharli nang pu pot kado ve same akiro paper pe lo la pe tum non kidam tang petom ad hoc committee along jong pon jam sanse rang lepan mai pu se pek pon lapen adun thu kong chon bang kitar to so se me pek pon no ase ini panana to phan e to ma hin pen pe sang pon no lapen ana tum EPSLC amen pen kunane ko pini EPSLC amen en pon pen pini jong si kache tom te son do ko ba ko pini lit ang lit jara kam sami by chance claim that pulote ni tum EPSLC as hoi pen mangke responsible abi pusi kado e pasame than paklar ponlo apene tum kado e pasame pachini lo ni tum lage NGO ni tum rong paching thor je phan ni tum thedung akam ni tum na tum athang no chichak pon edone sami tum un an pen kaching thor thelang hawara phan ni tum un an pen bori pon po apene tum NGO pen ke claim pon nang ji ku pipia ason du an ma bang ni tumun an rara farman ni tumun an ben boy pon bo silam jak same chi pipon lo non ma president of the tree fancy tangnya chon mate expel or non mat la president la pen secretary fancy pisang pon chora la pen ka do ga ar pu do an ateke non son EGS treasurer la pen executive members la ka do ga ya so teng si pajito thot lo ini kasen ini tong kacing wai pon pu lapen ke amen la no mai pu lage bikrom ong par lapen kong chon bang le nili methang lo wiki dong hang le vice president theng deng le lapen ke binod be lapen assistant secretary dimi han se pi lapen secretary godram be demol ti office secretary babu singh ti publicity Secretary Harmony T. Rajan Be, Ritika Terot P. Treasurer Enjoy to So, Michael Kramsa, the executive members like Johnson Be, Bida Singh T. Bida Teron, Rukasan Be, Donalisa P. Rosmi Teron P. Sanatana Terang P. Sarsing T. Sarsing Hanse, Ramakanta Pator, Rangatum, Hano. Upia poti jam sampai lapen itu so kan aku dah pasung tu lola la so puthak bangke ni tum la pono ke dam tang sita alang tum japon lo alang tum na japon lo ni to phan alang tum mesen na japon pusi na japon pu pusi ni tum ni che thepen dul lo sita ni tum hala bang so EPSLC NGO sengdet men pinani sianta alang ni tum executive meeting betai sianta hang hidalo lasi ladak ki do ana members atum an aphan inu da phantame my meeting puno ke claim kita manji puno thang respond ave pilot la silhai ning duk posi aku la dak pen kaduk ave chingrung tu si niritum kupusi claim ma kupusi ke daima polam la namasi bisi koi bangke alang itum NGO akama claim pe that from for hills autonomous state movement pu bang si claim ro tami amunut ke nitum ke EPSLC mu pinamate la so posi alang itum phan pasana kok bang dalo alang tum from for his autonomous state movement si claim tang hala claim vet nak pusi ni to alang tumhan pusi pada vet do so posi pini ni tum alang tumhan make ke pasang na ko sama pun hai sama terang thang ilai la tum pen ke non ni tum elan sabi apra ke dolo hai apra ke do make la se from si sengkan mati se from dolo aso pen ke dolo do pen alang tum from si pangtang do se non na ke tum ya se si mena do la si pini pen make alang tum NGO men pen ke en polong le do
Matialang tum from posisi kuwet napo. Jong si APSLC NGO men penalang tum claim potang temu ko pini ka sak do potang te alang tum si responsible. Nilu tum thang tabe. Athini tum ke register do pame. Register teng bet potang te nilu tum kopi ma NGO tum arona teng claim ngai ka si claim chode. Lapen nilihin pen lampi si paklang dun lang. Lapen dong nili tum labang so NGO laken nili tum ke komani pan ke sorsa denji komani political party ki jong denji balam kali. Laken nili tum ke only NGO kam se ciklen panji konane orang along kopini long hong asu pestami ba wo su pestami la person nili tum ke rada pan ki ron namji ki pidam ji apkan sini tum ke prang pen ta senglo. Sita me la sona kambang ke no on pinyar ni da te ponong le da la senil tum bang ke non hala. Non nili tum non ki do ana bang ke la person si rong along ki pidam ji ki pajir dam ji NGO kam ko pis ki claim nema la so kam no ni tu ma ki claim pon thoji pusi no ni tu dak pini onduk ti do ana bangke cingrum pon Political lang nilu tum cerap de. Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iglo do me thak me